I tae atu te hīkoi whakahē i te ture takutai moana ki Rotorua nui a Kahumatamomoe i te rā nei. I reira a Hinerangi Goodman e mātakitaki atu ana i a rātou. Ko te amorangi ki mua, ko te hāpaio ki muri. Te wairua o te hīkoi e kawea haere nei ki ngā rohe tāone o te motu. Ko ā tātou kai ēnei e koroua nei, ngā kai o te moana, te pipi, te tāmure, maomao, ēnei kai katoa. Pēnā ka tika tō rātou hiahia ko ngaro tō tātou tika ki ēnei kai. Matuku ana rātou e haere mai ana mātou. E haere mai ana tēnei taniwha o te hīkoi ki te ngau i tērā o ngā pire takutai. Ana ko mātou i tēnei rā. He kaupapa i tīmatahia i runga i te whakapono, mā te tū motuhake me te pupuri kaha ki ngā taonga tuku iho a ngā mātua tīpuna e kore e whati. Nā reira e tangi ana ki ō tātou tūpuna, i mōhio rātou ki te reka o ngā kaimoana, nā, ināianei, ano nei, kua ka kararehetia tātou e tauiwi. Te āhuatanga nei, ana, ngā tūpuna ki ahau tērā. Te tūpuna o ngā wairua, ngā wairua kaha rātou, te whakamahana te kaupapa nei mō tātou katoa. Āpōpō ka neke atu ai te tira nei ki roto o Taupō-nui-ā-Tia, ā, i reira hoki ka hīkoi ai ki runga i ngā huarahi o taua tāone. Ā muri atu hoki i tērā, ki ērā atu o ngā rohe kāinga, tae noa ki Te Whanganui-ā-Tara, ki te Whare Pāremata, ā te Tūrei e tū mai nei. Kāore whakaae ana mātou kia tuku anō o mātou takutai, ā, kia tuku hoki i ērā momo āhuatanga ki roto i te wai, tango hoki i te hinu me ērā mea katoa. It's for all, for everyone, not just for, you know, us as tangata whenua in the south, but for everyone. He umere nui e kore e tau, i te kore e whakakotahi mai te iwi Māori. Ka riro kē mā ngā tupuranga e kawe a ngā rā kei te tū. Ko Hinerangi Goodman, mō Te Karere.